RVA Tedim Chin Service pan Zomi Tedim pau tawh kingai thei ta hi. Tu-in ah Pasian thu tangkona ngai ni. RVA za ngai Khristu sungah kong it thuzui ute naute, tuni Catholic pawlpi in ah Hua Hun ci-in ah Mut Siangtho Nu Ni tuni in ah hong kipansak hi. Catholic pawlpite in ah Hua Hun pen ni 40 sung hi a, hih ni 40 sungin ah eite in ah Paska thuthukte hi, Topa Jesu i gimthuaknate eite in ah hih ni 40 sungin i lungngaih theih nading deihna in ah hong bawlsak ahi hi. Hih ni 40 in ah nidang lai Israel mite sehnel gam sungah kum 40 sung tawntung a na omnate uh hong phawksak bek tham loin Topa Jesu mahmah in zong sehnel gam sungah ni 40 le zan 40 sung antangin thu ngenin a omna thute hong phawksak hi. Tuni in ah ei Catholic pawlpi in ah Zetan hun kipanin Vut Siangtho nuhnate zong i nei hi. Hih Vut Siangtho i kinuh tak ciangin hih vut in ah eite bang phawksak hiam cih leh, ei mihingte in ah eite i nuntakna, i mihing pumpi pen lei panin ah a piang hi a, lei ah ciah kik dingte i hihna hong phawksak hi. Hih vutte in ah a beisa Singhiang Siangtho Pawi lai in ah eite in ah i lap ahi nisuhiang a ing dikdek, a hing dikdekte tu in ah keu ta a, tua keu bek tham loin ah mei tawh halin tua vute a kinuh i hi hi. Tua in ah eite bang phawksak hiam cih leh eite nuntaknate hun khat lai in ah hingin nungta in, himah ta se leh hun khat tak ciangin ah keu in vut le vai a suak ding cihna zong hong lak hi. Ahi zongin eite in ah hih eite nuntakna, i leitung nuntakna a bei hangin eite dingin ah lametna om hi. Tua lametna in ah Topa Jesu in ah hih Paska thuthuk sungah gimna a thuaknate, singlamteh a puaknate, a sihnate tawh eite i mawhna khelhna khempeuhte hong tatkhiatsakin, ni thum ni tak ciangin ah sihna panin a thawhkikna, tua thawhkikna lametna ei in ah eite Khristian nuntakna, i Khristian nuntaknate hong picingsak ahihna hong phawksak hi. Tua ahih manin ute naute, tua Zetan hun sung in ah pawlpi in ah diakdiakin hih ding thu nam thum hong pia hi. A masa penpen in ah P, pray ci hi in ah, eite in ah Hua Hun sungin thungetna ah i hanciam phadiak ding pawlpi in ah hong deih hi. Eite thungetna in ah i deihnate a ngen bek hi loin Pasian tawh kiho in, Pasian tawh kinai a, Pasian i deihna bang hiam cih eite in ah hih i thungetna tungtawn in ah i zon theih ding pawlpi in ah hong deih hi. A nihna ah, a nihna zong P khat mah hi a, tua in ah penance ci in ah mawhna dan lohna ahi hi. Mawhna dan lohna i cih tak ciangin eite in ah mawhna khelhna i neihnate tungtawn in kisik in, tua i kisikna tungtawn in ah na hoih na phate i bawl theih nading ahi hi. Kisik kikna ahi hi. Tua khit tak ciangin ah a thumna ah nasep hoih sepna, almsgiving ci in ah citpiakna pawlpi in ah i neih theih dingin ah hong deih hi. Citpiakna cih tak ciangin ah a beisa hun in zong pia thei kha mah ding, ahi zongin tu Zetan hun in ah a phadiak in ah eite in ah thupha bawl in ah mite tungah i piak ding, mite tungah a kisam phadiak mite tungah eite i nek awl, eite i zat awl in ah mite, tui duh dangtak mite tungah i piak theih, i huh theih ding pen tu Hua Hun sung pawlpi in ah hong deih, hong cial phadiak hi. Hua Hun hong tun tak ciangin eite in ah lungneu in, lungkia in, dah in cih bangin ah zong ki-om thei kha ding, bang hang hiam cih leh Zetan hun ahih manin pawlkhatte in ah hih Zetan hun in ah lungnuam lo cih bangin ah zong om thei kha ding hi. Zetan hun pen tua bangin ah lungnop lo hun hi lo in ah lungnop hun hi zaw hi. Bang hang hiam cih leh eite adingin ah Paska pawipi, Topa Jesu i thawhkikna Paska pawipi i bawl theih nadingin ah eite in ah i pumpi lungsim khate i kipuahphat hun hi a, hih hun sungah hoihtakin kipuahpha in ah i om a leh Topa Jesu i thawhkikna pawipi limcitakin muak thei, limcitakin bawl thei in ah ama thawhkikna sung mahmah a kihel theite i hi hi. Tua ahih manin Siangtho Paul in ah tu hun pen Pasian in ah ama i hong san hun, i thungetnate hong san hun hi hi, acceptable time ci hi. Tua manin ah eite thungetna pen hong san phat diak hun, tua manin ah lungneu hun, dah hun hi lo zaw in ah lungdam hun, lungdam takin ah Pasian kiang i zot ding hun, a beisa i mawh i khelhnate kisik kikin thupha bawlna tawh Pasian kiang a zuan Zomite hi ding tuni in ah vut siangtho pawi ni le ua hun kipan ni in ah a thakin ah tha i kipia nuam hi. Tua manin ah vut siangtho i nih tak ciangin nang in ah lei pan na piang a, lei ah na ciah kik ding hi ci-in ah siampipa in ah hong gennate zong lungngai kik ding hang. I nuntakna in ah mihing pumpi in ah a sia thei, a muat thei ahi hi. Lei ah a kiciah kik ding ahi hi. Ahi zongin Pasian hong piak nuntakna in ah cikmah hunin si thei ngei lo a, Pasian in ah tua nuntakna a paisuak dingin sihna panin ah, siatna panin ah hong hotkhiat, ama i sihna, ama i sisan tawh eite hong hotkhiat ahihnate phawk kik in ah ama kiang zuan ni. Nuntak tawntungna hong pia thei Topa tuni in ah eite in ah zuan in ah ama kiangah bel ciat ni ci-in ah tha i kipia hi. Vekpi tungah Topa in a thakin thupha hong pia in, picing a ciahtan hunte nuamtakin ah a zang thei dingin ah Topa in thupha hong pia ta hen. Tu-in ah Pasian thu tangkona ngai ni. Khristian vuavun tawh kisai in ah tuni i kikup dingin ah keimah Father Titus Khan No in ah kong teelkhia hi. Vuavun i cih in Khristiante adingin a thupi pen ahi upna thu le pawlpi pawite sung pan Easter pawi, Paska pawipi limtakin i bawl theih nadingin thu ngen ding, mawhna dan loh ding, pumpi kidekna bawl ding le piakkhiatna cih bangin a tuam phadiakin thupha bawl ding hun ahi hi. Vuavun i cih pen Mangpau in Lent kici hi. AD kum zalom li beikuan a kipan Easter pawipi ading kipuahphatna hun ci-in ni 40 sung vuavun in kiciamteh hi. Ni 40 sung vuavun a kibawlna in deihna thupi mahmah a nei hi. Paikhiatna a lian 34 a neu 28na sungah tua lai-ah sun 40 le zan 40 sung Topa tawh Moses om a, tua hun sung teng an le tui a ne kei hi ci hi. Tua khit ciangin Kumpi Masa a lian 19 a neu 8na sungah Sinai mual ahi Horeb mual tungah kamsang Elijah in Topa Pasian vantungmi in a piak an ne tui dawn a, tua an thahatna tawh Pasian mual Horeb ciang dong sun 40 le zan 40 sung a pai hi. Mate Lai Siangtho a lian 4 a neu 2na sungah Jesu in gupkhiatna thu a tangko ma-in sehnel gamah ni 40 le zan 40 sung an ne loin thu ngenin a om hi cih i mu hi. Nipi ni sim loin ni 40 sung Catholic Christian thuzuite in vuavun lut ni Ash Wednesday ni-in vut siangtho nuhna tawh kipan hi. Taltang tungah vut kinuhna ngeina pen thuciam lui hunin kipan khin hi. Vut a khiatna in a si ding mi le mawhna dan lohna kici hi. Esther a lian 4 a neu 1na sungah Persia gam sung a teng Jew minam khempeuh galte in sim ding cih thu Persia kumpipa in a zak ciangin Mordekai in a puan balkekin puan hampi silhin vut kibuak a, nakpitakin a kap kawmin khua sungah vak kawikawi hi. BC kum zalom sagih le nga hun Jesu hong suah ma-in a ki-at Job Lai Siangtho a lian 42 a neu 6na sungah tua ahih ciangin tu-in ka pau nasate khempeuh hangin ka maizum mahmah a, tu-in vut le vai khu-in nakpitakin ka kisik hi a ci hi. Jerusalem khua pen Babylonian miten sim ding cih thu a zak ciangin kamsangpa Daniel in an ngawlin, puanhampi silhin, vut lakah tu-in Topa kiangah deihtakin thu ka ngen hi, cih thu Jesu Khrist suah ma BC 550 hun lai-in a ki-at kamsang Daniel a lian 9 a neu 3 sungah kimu thei hi. BC kum zalom 503 hunin kamsang Jonah in Nineveh khua mite mawhna pan a kisik kik nading uh thu a gen ciangin Jonah a lian 3 a neu 5 pan 6na sungah Nineveh khua mite kisik kikin Pasian um uh a, an tan ding thu thangsakin a gol pen pan a kipan a neu pen dong puanhampi a silh uh hi. Thuciam Thak sungah Topa Jesu i na lamdang bawlte mu a, lungdamna thu za napi-in lungsim khauh nei a kisik kik lo khuapite tawh kisai-in Mate Lai Siangtho a lian 11 a neu 13na sungah bang hang hiam cihleh note khua sungah a hong kilang na lamdangte Tira le Sidon khua sungah kilang hileh amaute in kisikna limin sawt pekin puanhampi silhin vut kinuh ding uh hi, a ci hi. Tua hun a kipan vut siangtho ni thum ni-in siampipan vut thupha a piak khit ciangin thuzuite taltang tungah Khristu ciaptehna singlamteh tawh hong kipiak ciangin siampipa in, mihing aw, phawk in, nang leivui na hi a, leivui mah na suak kik ding hi. Ahih kei leh mawhna pan kisik kik inla lungdamna thu um in, hong ci hi. Vut a deihna in eite a si ding mi cih thu le mawhna hangin kisik kik ding cihna hi. Hua hun lut ni, ni thum ni le Jesu kumpipa a sih ni, ni nga nite in Khristiante in antanna le satanna bawl ding nite hi. Antang fast le satang abstinent cih nam nih om hi. Antan ciangin ni khatin gilvah takin an nek khat bek ne ding hi. An nek dan tawh kisai-in gilvah takin cih ciangin i tenna mun tawh kisai-in i zat dan tawh khensat ding hi. A huamin gen lehang, mi khat in antang ahih manin a gilkial ahih hangin nasep zawh nadingin a kilawm a kituak ciang ne thei hi. Khatvei gilvah takin ne khin napi-in tawmtawmin nek kikkikna in antang kici lo hi. Tawmtawmin nek kikkikna in gilvah taka khatvei nekna tawh kibang hi. Mihing adingin tha a om thei singgah tui pan ahi lo, i dawn tui le niangtui coffee te in tang kul lo hi. Bawngnawi singgah tuite ahih leh tan ding hi. Satan ding tawh kisai-in pawlpi thukhun in gansa tui, sathau, a guh tui tan kul lo ahih manin tuate Satan nite in kine thei hi. Bangte in an nam sungah pa-in, bangte in pa lo ahi hiam cihleh tenna munmun tawh kizui-in kikhen hi. A huamin gen lehang, lei-a a nungta ganhingte sa tan kulin a dangte tan kul lo hi. Gentehna in a tan kul lo sate sung pan ukeng, sumkuang, kaikuang, ngasa cihte hi. Kuate in sa tang ding hiam cihleh kum 14 a pha khin Catholic Christian khempeuh in i nuntak sung sa tan kul hi. Kum 14 a pha nai lote le kum 60 a cing khin Catholic Christian-te in sa tan kul lo hi. Tua khit ciangin kuate in an tan kul hiam cihleh kum 18 a pha khinte a kipan kum 60 a cin dong an tan kul hi. Kum 14 a cing nai lo Catholic Christian-te le kum 60 a cing khinte in an tan kul lo hi. An le sa tan kul ahi hangin kuate in sa tan kul hiam cihleh, kuate in sa tan kul lo hiam cihleh, cina a gimte, a gai lai nupite, naungek nawi pia lai nupite, thanei lo a zawngkhalte, dam lohna hangin sa nek kulte, mi piak bek tawh a nungtate le an nek tawm ding a zongte, khutdawh ngente, nasep hamsa a semte, set zongah nasemte cih bangin nasep hamsa a semte, mi khutnuai-a nasem a deih bang ne thei lo hong kipiak bek a ne kha nasemte, galkapte, mi innah hawh ciang innteekten neih sunsun hong piak nek loh a phamawh hun ciang le khat veivei mangngilhin Sahuan kha in a dang huan ding a om pak loh ciang, cih bang hun ciangin kum 14 a phak khit hangin sa tan kul lo hi. Tua khit ciangin kum 18 pan kum 60 kikal ten an tan ding cih ahi hang, kuate in an tan kul lo hiam cih leh, cinate, tha om lo a zawngkhalte, cina damkangte, gil sungah an om kei leh lutang na thei, lungam thei, ihmu thei lote, naupai nupite, naungek nawi pilai nupite, gilvah ding an nek khat nangawn a lei zo lote, suang sukham cih bangin nasep hamsa a semte, khual gamlapi a zinte, lungsim tawh hamsapi-in nasemte, ni khat sung tawntung Pasian thu tangkote, ni khatin hun sauveipi sung laihilh sia siamahte, sauveipi mawhsuhna sakrament tawh a ngai siampite, tua bangte in a kum cing khin ahi hang an tan kul lo hi. Huahun sung an tanna le sa tanna ahi lo a dang a thupi mahmah tan ding pawlkhat om lai hi. Gentehna in zu, za, sum, pheng zatna cih bangte zong kidek ding kisam hi, ci-in pawlpi in hong hanthawn hi. Nipi nite le pawi nite, gentehna in huahun sunga pawi ahi March kha 19 ni Saint Joseph pawi ni, May kha 25 Pasian vantungmi in Tonu Maria kiangah thu a zaksakna pawi nite ah an tan sa tan ding kul lo hi. Tua hun sungah sep ding a thupi diakte in Pasian thu le pawlpi nasep ngeina ahi singlamteh lamzuihna, nisimin Missa biakpiakna ngaihna, kal khatin khatvei siangtho pumpi biakna, khattang Pasian thu lungngaihna, Lai Siangtho simna, Pasian thu tawh kisai a ki-at laibute simna, a diakdiakin mawhsutna sakramentu limtakin san theih nading kipuahphat ding hi. Huahun sungah bawl ding ngimna bulpi in mawhnate kisik kikin Pasian thu upna bulpite ah limtakin zuihzawh nading tha la-in Topa Jesu gimthuakna, sihna, thawhkikna, hih thuthukte a kibawl hun ahi huahun sung le nipi kal siangtho hun sungin khiatna nei le lungdamna tawh bawlzawh nading kiginkholh hun hi. Tuni Pasian thu tangkona a za a ngaite khempeuh Topa Pasian kammal nuntakpih theih zawh nadingin Topa Pasian in thupha hong pia ta hen. Judah galkap honpite Jesu zong-in man uh a, khi innkai a khautep tawh sat gawp Khut Siangtho kinukna. Kum hong kivei vuahun hong tung kik zel hi. Theikung a hiang mengin a teh hong no a, khuakhal hun hong nai ta hi. Mualkuam tengah khuamui nel zam zialzialin, singhiang dawn pan tawlawk hong tau ngeungeu a, lawm kingaite kilunglen lawhlawh hun hong hi ta hi. Hih hi Topa Jesu a it a ngai ei Khristian thuzuite a dingin ah, i it pen i Topa Jesu i lunglen lawh bel hun vuahun hong tung ta hi. I Topa in hong itna bangzah in lian hiam? Pasian in vantung kumpi napi in ah, kumpi tokhom nusia in leitungah hong kum a, a zaneu pen sila dinmun hong la hi. Tua bek hi loin ah a nuntakna khempeuh mihingte a dingin hong zang a, a tawpna ah a hotkhiat mihingte mah i bawlsiatna, thahna, thuakna tawh hotkhiatna hong ngahsak hi. Zomi i pu i pate to le sila a a kineih hunin tangthu ngilhmawh huai khat na om ngei hi. To khat in ah pasal sila khat nei hi. A silapa le a tanu hun khat ciangin ah hong kingai mawk hi. A nu le a pa in nasiatakin ah kham a, ahi zongin ah nak kham semsem le a kingaite kinak ngaih semsem ahih manin ah a tawpna ah Topa'n a tanu mai-ah a silapa ngawng tanin ah a leitual simsinggil khuam khat phutin tua tungah a lutang suang hi. A tanu laina lua, an zong tu zong ne zo lo, dawn zo lo in om hi. A nu a pate lo kuan kalin ah a lawmpa lutang lakhia in ah a naunu tawh gun a pai-in gunpiau suang tumpi khat tungah tu in ah a lawmpa lutang angpom kawmin ah a tui luang didi tunga lumsuang tungah tuai tawh zai deih sut ing e, kei tum vang e. Ka cin zai la na ci o, tuai lianu aw, khuaci peuh ah phektang bang na zek inla, simlei tungah suantu bang na cing ve aw, ci-in tuilipi sungah tumsuk hi. Aw le, itna in a zawng a hauh a vom a kang khen kei, itna in to le sila khen lo hi. Mihingte kingaihna sangin Jesu Pasian in mihingte hong itna lianzaw tham pek a, mihingte hong sihpih hi. Aman hong sihpih maimai hi loin ah hong hotna hi. Mi khat a sih ciangin ah itna tawh in ah kithapaihpih in i kikom hi. Pawi an nek khat sim dingin hong kisap ciangin ah a hong nget hi lo napi-in na khatpeuh tawh i sim hi. Jesu hong hotkhiatna bang tawh sim ding i hi hiam? Itna tawh hong sihpihna pen sihpih ngamna mah tawh i thuh ding kilawm hi. Ahi zongin ah sihpih ngam lo i hih manin ah ama hong itna i phawk diakna in vuahun sung pumpi kidekna i zang hi. Vut siangtho kinuhna tawh in ah i vuahun i pan hi. Tua hi leh tua i kinuh vut bang vut hi a, bang khiatna tawh kinuh i hi hiam cih thu kikum lai ni. Pasian teel minam masate Israel mite hun lai-in ah mawhna a kisik kik mahmah uh ciangin ah, ahi zongin lungkhamna lianpi a neih ciangin ahi zongin a puanbal kekin vut kiphulhin vut kibua kinantangin thu ngen hi. Tua banga ahih ciangin ah Pasian in ah hehpihna mawhna maisak hi. Tua amau i vut pen vut mawkmawk hi lel hi. Eite i kinuh vut pen ahih leh nikum Singhiang Siangtho Pawi ni-a Jesu kumpipa i pahtawina a i zat siampite i thupha piak nisuhtehte hal a thupha pia kik a i kinuh vut siangtho ahi hi. A khiatna in ah Jesu ka kumpipa a sihna sungah ka si nuam hi cihna hi. Ama sihna sungah i sihkhawm leh ama thawhkikna sungah a thokik khawm ding i hi hi. Mihingte a hoih nuam mahmahte i hi a, i sum i pai i hun tampi kizepna in ah i zang hi. Numeite diakdiak kizem nuam phadiak lai hi. A luzang samdawn pan a khepmet cin dongin ah kizem hi. Tua pen i pi Eva mahmah a hoih nop luatna hangin ah mawhna sungah na kia hi. Pasian in mihing hong bawl cilin ah cipha in leitung dimin zel un ci-a thupha hong piak hi napi-in mawhna i bawl ciangin ah nang leivui na suak kik ding hi ci-in ah hamsiatna kammal tawh hong kikhel hi. Tua ahih manin ah a si ding i ta hi. Hih i leitung pumpi ip laih in ah i zemsuk i zemto ta zongin ni khat ni ciangin ah si veve ding hi ta hi. Tua ahih manin ah vua hun kipan ni-in ah siampipa in ah i taltang tungah vut siangtho hong nuh kawmin, mihing aw, kiphawk in, nang leivui na hi a, leivui na suak kik ding hi, hong ci hi. Tua a cih kei leh mawhna kisik kikin lungdamna thu um in, hong ci hi. A kammal a kibat lian loh hangin ah a cihnopna kibang hi. A si thei mi i hih manin Pasian deihna banga nuntak nading hong phawksak ahi hi. Mi khat a sih ciangin ah singlamteh bawlsakin, thu ngetsakin, la i sak a, sihvuihna salan la i sak hi. Ei sih ciangin zong a nungta laite in ah tua teng mah hong sem ding hi. A gina in hong kibawlsak kei leh en bangmah cih theih om tuan nawn lo hi. Tua ahih ciangin ah tuni vut siangtho na kinuh ni-in ah nang a si-in kibul in, na sih ni, na kivui ni-in bul in, nang le nang thu kingetsak in, na kivui ni cianga hong kibawl ding na utna danin na lungkim zahin ah nang le nang kivui in. Ka khialhna pan hong silsiang kiuhkeuh inla, ka mawhna pan hong siangsak in, ci-in ah nang le nang salan la kisak in. Mary Magdalena in ah Topa Jesu sathau namtui a buak ni-in ah Topa Jesu in ah, amah in kei hong vuikhol hi, a cih bangin ah nang zong vut siangtho kinuhna tawh tuni-in kivuikhol in. Na taltanga vut siangtho kinuh pen Topa Jesu lutunga sathau namtui na nilhsak luangin ngaihsun in. Nate mei-in a kat ciangin ah vut suak hi. A nin teng kangtom a, vut pen siangtho hi. Vut lakah thovai lungno cihte om thei lo hi. Tua mah bangin ah mawhna nin teng altumin a siangtho nuntakna i suaksak ding hi. Vut pen al a, ankung khaici kungte a dingin ah ekleiza a suah mah bangin ah thupha khaici posakin thupha gah i gahsak ding hi. Mi siangtho Paul in Korin masa khan lian 3 neu 15na ah, mi khatpeuh nasepna mei tawh kisit ding hi, ci hi. Topa Jesu in Marku Lai Siangtho sungah, an ci a kisawh bangin mi khempeuh mei kisawh ding hi, ci hi. Mawhna tam neite mei-in tam kak semsem ding hi. Kamsangpa Isaiah in ah vantung biakinnpi sung siangthona, vantungmi seraphimte siangthona le Pasian puantualpi le a Pasian mahmah i siangthonate a muh ciangin ah, ama kilawm lohna teng kiphawkin, gimngahpa hi tang, kampau mukpau, a sia vive a paupaute lakah a teng keimah in vanglian Pasian ka mukha khinta hi, ci hi. Pasian a muh pen a khialkha bangzah in ah kigen hi. Ama mawhnate phawk hi. Seraphim vantungmi khat hong lengin ah a muk mei-amsa tawh a biksak khit ciangin ah a siangtho suak pan hi. Eite i mawhna mun teng mei-am tawh hong kibiksak ding hileh, i citung a awngna om lo kha ding a, kua tan thuak zo peuhmah ding i hiam? Ahi zongin ah hong hehpih mahmah Topa in ah ama sisan siangtho tawh hong kibik nading mei-amsa hong buak mitsak a, mei-amsa tawh hi nawn loin ah a vot vut siangtho tawh i taltang ah kinuh in ah siangthona i ngah hi. A sia a pha i gamtatna khempeuh i khua i khentatna tawh i tat ahih manin, i cisa khempeuh tangin ah i khuak omna i taltang tungah vut siangtho a kinuh i hi. Vut siangtho kinuhna tawh in ah mawhna teng sisakin a siangtho nuntakna thak khangtosak ni. Lungdam hi. RVA Tedim Chin Service pan lungdam thu tangkona kiman ta hi. A za a ngai nu le pa, u le naute aw, note tungah Topan thupha namkim hong pia kim ciat ta hen. RVA, RVA.